Haray on salminaama on fow mon, gooto kala innde mum, yettoore mum, ka waawiri wontirde wonɓe men ndaarde ka Giɗo Jama Production ɗo. Haray non kadi hiɗon anndi, hiɗon fewtindiri ɗo e PDG Giɗo Jama Production. Haray hannde kadi ko min wonɗo e ndaarude ɗo, min e hombo, min e jiwum mon Labakun. Donc haray hiɗon anndi émission ji ɗin woni ko fuɗɗiɗen bila neeɓi, on yaali Giɗo Jama Production. Kanko tigiri en personne, en tant que le PDG, o waɗi émission. Mais hannde mi préféri min tigiri e hoore am yo mi waɗu question kun jiwun Labakun ɗo, jiwun kun anndanɗaa hoore ma. Sowno kala hiɗon yiide piiji makko ɗin ka page men Giɗo Jama Production ɗo. Avant tout d'abord, en jonnay mo micro on kadi, kanko kadi o salmina abonné ɓe men ɓen Giɗo Jama Production. Assalamu aleykum, bébé Aïssa. Voilà, haray mi salminay mo kala innde mum e yettoore muɗum, kala ka giɗo waawi wontirde ɗo e ka page men Giɗo Jama Production. Haray mi salminay abonné ɓe men ɓen fop, na o ma o. Voilà, bébé Aïssa, haray ko enen nani ɗi, ko bébé Aïssa wi kon, o salmini kala abonné ɓe men wonɓe ka page Giɗo Jama Production ɗo. Haray non kadi en yiltitoto fayin kadi e bébé Aïssa. Lannditoɗen bébé Aïssa, ko bila honde o fuɗɗi musique avant tout d'abord. Parce que hiɗon anndi menen ko tumante yima haa wooɗi wo si men yaltinda ɗum men holla on. Kono kamɓe haray no woodi ñalaande nde ɓe fuɗɗi musique on. Ɗo e menen men henndaade musique on haa men waawa mo hollude. Haray bébé Aïssa. Voilà, Giɗo Jama, question ma on weli lan fota ko wona seeɗa. Ɗon anndi bébé Aïcha ko 2015 o fuɗɗi musique, kono ko rap mi waɗayno. Tawi biro an jaɓaali mi hima quoi. Woni ɗon ɗo fur et à mesure mi arrêti 2 ans. 2017, fin 2017, mi fuɗɗiti yimugol. Novembre 2017, mi fuɗɗiti yimugol. Tawi lan faala himugol ngol moƴƴa, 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 lan jokki ɗon, mi continue ɗon. Fur et à mesure, haa hannde ko non. Novembre 2017, le 11 novembre 2017, mi waɗi premier single an on. Haray ko enen kadi nani ɗi, woni ko fuɗɗi musique on, ko bila 2015. Mi o fuɗɗi musique on, o arrêti dans 2 ans, o fuɗɗiti à la fête de 2017. Donc, on premier single ma, bébé Aïssa, ko hombo woni on premier single ma? Walla ni téléspectateur ɓe ɓen, ko hombo woni premier single ma mo fuɗɗitorɗa on fin 2017? Voilà, Giɗo Jama. On single ɗon no innde Janjan Yo Baba. Janjan Yo Baba. O innata e premier single an on. Ok, Janjan Yo Baba, Janjan Yo Baba. Parce que min déjà, premier chose, le premier jour ko addanɗon lan son on taw, min mi heɓuno on problème, difficulté ɗon, fii ko honno woni Janjan Yo Baba. Parce que hari pulal ngal no untitani lan haa feƴƴiti. Bébé Aïssa, avant tout d'abord taw, xanaa ko pati ma ne'u ma, ko kamɓe wolan ma fii on Janjan Yo Baba, parce que ɗa anndi, min ɗum ngal pulal ɗon woni, mi nanaali ngal ɗon moƴƴa. Mi anndaa si ko pati ma, est-ce que biro ma, mais dal hiɗan anndi wona e génération men on, kan haala ɗon yalti, Janjan Yo Baba. Voilà, Giɗo Jama, on question ma ɗo weli lan fota, parce que ko mi yehi wo ɓe lanndoto lan ay ka radioji, ɓe lanndoto lan, mais no bébé Aïcha, ko honno woni Janjan Yo Baba? J'espère que Jan, ko Jan lanndi. Baba, Jan Yo Baba, tu vois, ko pati an nuuranayno lan. Ɓe ne'a lan non, mi yaw 2009 ko pati an, ɓe naɓi lan ka pati an, mi woni ton, tawi ɓe nuuranay lan. Si mi wulli tun fii hiwgol nena ɓe nuurana lan. Ɓe inna, Janjan Yo Baba, laamu Janjan Yo Baba, Janjan Yo Baba, laamu Janjan Yo Baba. Parce que Janjan Yo Baba, si mi annditi, déjà wano vocal ji ɗi mi wonno e nanude ɗin déjà ka nder studio, avant son on mixeede, hara ko vocal on tun, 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 tun ko naada kon ɗo yo mixeede, hara yaada e beat on hay fus, ko prise kon, franchement, haray no tuusalan e nder ɓanndu ƴi'e ɗen. Donc, on Janjan Yo Baba ɗon, hari fewnon sumati ko pati ma wondunoɗa e mum, donc, hiɗa hakkunde pati ma e biro ma. Donc, si yehi non haa a faalaama yi'ude biro ma, si a wullite tan on hewtaali ka waawata hiidude e biro ma, mi sikki tun ko ɗon wi'uɗa, woni ko wullaynoɗa, pati ma yimana ma on Janjan Yo Baba. Donc, miɗo faala anndude ko honno ɗum wonnoɗa sentirde si ɓe yimanii ma ɗum ɗon, ko honno sentirta tigi, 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 haa ka waawata weltaade kadi e nguleendi biro ma waawa ñippaade e ɓanndu ma ndun. Miɗo faala anndude ɗum. Voilà, Giɗo Jama, aɗa anndi min ko mi toola. Toola ka neene, tu vois. Mi meeɗa hari sertugol e neene an, quoi. Meeɗa sertugol e biro an, ɗum addi ɗum. Après, on suma tawi kotan no jombuɗe, ɓe naɓi, mi yehi Guinée, pati an Guinée, mi woni toon taw, après ɓe artiroya lan. Tawi non mi woowaa sertugol e biro an. Si mi wulla non mi miijo fii neena mi faale yaltugol. Ɓe nuurana mi, ɓe yaha ɓe innana mi jooɗo min, ɓe nuurana, ɓe nuurana, si ɓe nuuranii lan, ɗon min fija haa mi yejjita. Ko ɗum waɗi ɗum. Ok, e nder haala ma mi nanii ɗa wi'a ko a toola. Est-ce que non hiɗa anndi Giɗo Jamaa kadi ko toola? En tant que PDG, PDG ko toola. Ko ɗum ɗon miɗo, a yi'a lendiɗo ɗe yaadi patron ɗiɗo ka nder baton. Ay, no hawni quoi. Voilà, haray ko ɗum ɗon kadi wonnoɗen nanude. Mais, Bébé Aïssa, depuis fuɗɗiɗaa yimugol 2017 on, mi sikki tun ko Dakar ɗo wonnoo kadi ko fuɗɗitornoɗaa fii musique on. Immiɗaa ɗo, yawɗaa Guinée, la Guinée Conakry, woni tigi tigi ka anndanɗaa hoore maa ka ɓunndu ndun woni ton. Yawɗaa, fottuɗaa ton e ɗimmooɓe maa, ɓe anndanɗaa hoore maa hiɓe adi maa e huunde nden, ɓe anndanɗaa hoore maa kadi woodii arɓe tawu maa e nden huunde. Donc, avant tout d'abord, ko yahunoɗaa ton, est-ce que a heɓuno soutenuɗo ma seeɗa e côté musical on? Voilà, Giɗo Jamaa, question ma welii lan kadi fota ko wonaa seeɗa. Min Aïcha Bébé ko ɗo mi fuɗɗi musique. Peut-être on fop ko no woni ko walli lan ittude e Aliou Bari, DJ Bella Joli, Alliance Giɗo Jamaa fof walli lan nani. An Giɗo Jamaa ko ko ma mi répétayno. Donc an peut-être ɗa anndi lan seeɗa, kono ma téléspectateur ɓe ɓen annda quoi, au fait. Ko non woniri, mi immii ɗo Karamoko Miijo Jaabo, baabe am Boora. Mi yejjitataa, parce que aduna ko sabu, laakara ko sabu. Goɗɗo wata yejjitu ka feggi, anndita ka yani ɗon. Donc mi weltanto ɓe fota ko wonaa seeɗa ɗon e Wakam Boutique Diallo. Mi weltanto ɓe fota ko wonaa seeɗa ko baaba an. Ɓen no tawaa ko waɗi soutenir mi haa mi hewtoyi Guinée hannde. Ɓe naɓi lan ka Mamadou Leluma, Maître Mamadou Leluma. O dankii lan, o jogii lan wa boobo makko, wa neene gooto makko, wa miñan makko reedu. Donc, weltanto ɓe fota ko wonaa seeɗa, mi dulla ɓay ko jikke. Mamadou Leluma, wayo ɓe Leluma gooto gaynayi. Wayo ɓe Leluma nawɗaaɓe. So ɓe Leluma tafu ɗuuɗaa giɗo. Ko Leluma walliti mi nani. Mi dullataa ɓay ko laaɓal. So ɓe mi dullataa ɓay ko jikke. Alaa ko ɓurani mi laaɓal. Alaa ko ɓurani mi jikke. Ko yo ko sabu ɓurani mi jawdi giɗo. Mi weltike mi seytinaali. Ko kanko woni baaba mi nani. Leluma woni baaba. Voilà, ɗum ɗo hino dimbini ɓanndu makko ba. Parce que ɓe inni ko woni wo ko jikke ɗen. E Leluma haray avant tout d'abord kadi min rewa ɗo kadi min salmina ma an kadi min weltano ma moƴƴa. Parce que aduna ko jikke, laakara ko sabu. Donc si wi'ama Mamadou Leluma particulièrement min par Giɗo Jama Production. Donc mi waaway wiide Leluma ko giɗo men. Wonaa giɗo Bébé Aïssa gooto, ko giɗo, giɗo jama on fuu. Kanko kadi Mamadou Leluma, o weltanaama kanko kadi ka o woni ɗon. Hay non o wi'i Wabazom, ko ɗum ɗon tun woni problème amen on. Kono mi yaha mi tawoya mo kadi, mi yaha mi tawoya mo Conakry, mi annda so tawi woni ko Wabazom makko on, ko honno o wabazoranno tan. Voilà, Bébé Aïssa, mi sikki tun, 31 décembre on arno Dakar ɗo. E yawɗen CICES, iwɗen CICES ɗon kadi. Yahuɗen kadi Gambia People. Ɓay en iwi ka ɓe wiyata ɗon Manjai. Yahuɗen ɗon haa Bure en, parce que en waddi programme ji waɗi nder Gambia ton. Kono en fuɗɗoray tun taw mo Dakar ɗo on taw, may ndaaren on image ɗon taw seeɗa, arten kadi e émission men on. Amadou. Ɓeyni Leluma. Ɓeyni Leluma, meɗen faala naɓude jiwo wonɗo e heɓɓitaade kama. Min ni gila Sénégal haa Guinée. Mi suusataa juulude parce que debbo no metti jogaade. Mais ɓe yewti mi, ɓe hoolori mi. Mi jaɓi no ɓe yewtiri non, mi yiiri non, bébé Aïssa. No mi yiiruma non, no wonirta non, jogitoro non. Alaa ko bonnata. Kono no woni e leydi mawɓe maa ɓe. Leydi ndi jogitaaki, jogitoro. Ça va aller. E hannde hiɗa darii ɗoo, miɗo anndi ko arata woni, haray ko nokku goo kadi. Wallahi, jiwooɓe no heewi iwɓe ɗoo ɓe yimude, parce que succès e talent wonaa gootum. Mais ko bébé Aïssa waawi waɗde ko, goreeɓe makko heewɓe waawataa waɗde ɗum. Ça, c'est clair et net. Voilà, bébé Aïcha. Yo Allah okkore succès. Yo Allah okkore succès. Yo Allah okkore succès. Yo Allah okkore succès. Okkore ma barke mawɓe. Tawma ko netani ma ɓe kon men fow, menen artiste Guinée ko fow. Yo Allah okkore baraaji muɗum. Okkore ma e teddungal muɗum. Wonɓe ma ɓe, wonɓe ɓe teddina ma. Amen ko tagge. Aïssa bébé. En arti kadi ka émission men enen e bébé Aïssa, haray kadi koko ɗi vidéoji ɗiɗi yi'oton ɗo woni ko feƴƴuno 31 décembre 6S, wonnoɗen ndaarude naane. Hiɗon anndi bébé Aïssa no yaltinanno en kadi single gooto mo anndanɗaa hoore ma ko ɓe wi'ata Giggol wonaa doole. Mi sikki tun Giggol wonaa doole. Ɓay flyers on partageama déjà taw hari buusa. Donc ka ɓe yi'unoo tun logo men on ɓe inni ko Giɗo Jama woni ko yaltinta morceau on directement, hari woɓɓe fuɗɗike lan noddude ley. Wi'a lan directement si tawi lan waawi ɓe envoyande son on ka WhatsApp. Donc haray kamɓe kadi haray ɓe weltanaaɓe fof maɓɓe, kono wonaa ɓe sikku haray ko salaare, ko woni tun œuvre goɗɗo. Si tawi woni programme fii yaltingol mo, a waawataa mo jonnude goɗɗo e nder WhatsApp. Ko il faut que naadaa mo ka fof waawata mo heɓude ɗon, gooto kala yaha tawoya ɗon, heɓoya ɗon. Ɓay non hiɗon anndi toujours haray ɗen wondi e jiwu men kun ka page men Giɗo Jama Production. Haray kadi en jonnitay mo micro on, o wolana en Giggol wonaa doole, ko honɗum waɗi si Giggol wonaa doole. Parce que wonaa nii tun, mi sikkaa ɗum ɗon yaltiray nii tun e hunduko makko, hara o fottaali e ko wayi non. Alors, bébé Aïssa, xanaa no woodi wonnooɗo ɓay forsirde Giggol, parce que mais il faut que ɗum ɗon laaɓa han. Voilà, Giɗo Jama, haray mi weltike o question maa ɗo fota. Parce que woɓɓe nodday lan ko o morceau yalti. Buy nodday lan, haa jooni ɓe nodday lan, ɓe lanndoo lan, est-ce que ko mi wuuri ngal on vie ɗon quoi? Min non, mi wuuraali ɗum ɗon quoi, au fait. Kono mi yi'ay souvent doole buy, dewle buy no hela quoi. Mi yi'ay dewle buy no hela, hara naa sago maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Oya on no faalaa ɓe seedu, oya on faalaaka. Donc, ko non mi inspiri haa hannde min Aïcha Bébé. Mi waawi yimugol on morceau ɗo, mi ndaara si tawaneede ma Allah, ɗum ɗuytanto en quoi. Seedigal ngal si ɗuytanto en. Parce que ɗum ɗuuɗi pandi. Voilà, haray ko eɗen kadi nani ɗi kanko bébé Aïssa ko wi kon tigi tigi. E si en nani haala kam moƴƴa, ko woni kanko on o woni o wuuraali ɗan ngurndan ɗon. Ko woni himo yi'a nokkeeli goo ɗi anndanɗaa hoore ma. Oɗa no faalaa yo ɓe wondu, oɗa no faalaa yo ɓe sertu. Te ɗum ɗon kadi hiɗen anndi ɗen heewi ɗum ɗon e génération men on. Mi anndaa woɓɓe ɓen haray ko honɗum puusata ɓe ton. Kono mi sikki tun ko Yetto Diallo ɓen ɓuri ɗuuɗude e ɗin piiji ɗo. Voilà, bébé Aïssa, jooni non, Giggol wonaa doole. Parce que hiɗa anndi, au fait, Bussi wi'ay, déjà si tawi woni morceau waɗaama, haray morceau on ɗum koko waɗiraa gootum gootum fii yo moƴƴu. hara hunjaaki. Est-ce que ɗum ko goonga non? Wo laaɓani téléspectateur wonɓe ɓe ndaarude ni fewndo ɗo, e plus de nos abonnés, ɓe laɓɓinanaa ɓe tigi tigi, si tawi woni an hiɗa hunji on morceau maa ɗon seeɗa, okkaa ɓe seeɗa tun, haa si ɗuuɗaali, mais okkaa ɓe tun seeɗa, haa si tawi woni hara ko 6 mesures, c'est bon. Ah, question ma on foti weli moƴƴa ko wonaa seeɗa. Parce que ɗum ɗo bus ɓe lanndoto men ɗum ɗo goy. Mi woɓɓe no dayla lanndo lan, Bébé Aïcha, est-ce que ko ɓe winndane texte ji ma ɗin? Ma est-ce que ko a woni inspirade hima ɗi morceau ji ma? Min Aïcha Bébé, ko mi winndanta hoore an texte ji an ɗin. Min répétanta hoore an. Mi hima. Naa ko hoccita par gootol gootol, ko hunja haa ɓoori yur. Si mi naati ka studio. Voilà. Dey ayo, giggol wana doole. Dey ayo, giggol wana forcé. Dey ayo, giggol wana doole. Nde wi'an yo, giggol wana forcé. Nde wi'an ka giggol giɗo, miɗo yiɗuma dey giɗo chéri an, wata anina. Mo wowima, haa wowtima. Sa saytini tun giɗo an on aninay mo. Nde wi'an ka giggol giɗo, miɗo yiɗuma dey giɗo chéri an, wata anina. Voilà. Haray kadi en yettitoto kadi toujours kadi e nos abonnés. Anndinen ɓe toujours kadi ko non kadi e Guido Jama, le PDG, wondi ɗo kadi e Bébé Aïcha hannden kadi. Donc on yii giggol wona doole, donc o haalani en ko woni giggol wona doole. E donc hiɗon anndi non ɓay haray tan on kadi wona ko juutata haa feƴƴita, parce que si vidéo on juuti haa feƴƴiti tun, no woodi ton woɓɓe goo ɓe wullay fii connexion on, kono alaa problème. Inchallah, mi waɗanay on ko raɓɓiɗi tun, ko hawri. Donc, haray non kadi, e ɗo en waynitaade taw, e en lanndoto kadi fahin kadi Bébé Aïcha fewndo ɗo, wano programme musique on fewndo ɗo, ko honto fewndi, parce que en wayruno himo yehi la Guinée Conakry, himo wondi e Mamadou Leluma. Donc, Mamadou Leluma fewndo ɗo e Bébé Aïcha woni ko kamɓe wondi. Haray eɗen foti anndude ɗum ɗon kadi, parce que hiɗon anndi huunde nden, parce que hay janngoowo taw, hay janngoowo, si wiyaama janngoowo, ko yaa janngu haa gaynaa ganndal maa ngal, yahaa gollitiraa ngal e woɓɓe goo kadi. Donc, hara janngoowo no woodi haa ka gaynata, no woodi haa kadi ka fowtotoo, fuɗɗitoo, yaha, kanko kadi o fuɗɗanoyoo woɓɓe. Parce que en wiyay ganndal ngal, ngal lannata. Parce que ganndal ngal lannata, déjà hay musique on, ñande fini weeti o a yiyay kesun e mum. Alaa non ko ɓuri hulɓinanaade artiste jo hara ko winndanteeɗo. Mais si tawi woni ko winndanoowo hoore mum, haray ko alhamdulillah. Parce que kala ko waɗata, si tawi woni ko e ma wonɗa e iwde, min ɗum no welammi. Parce que min créewo no welammi. En tant que si tawi woni a créé, hara wonaa ko ittata e junngo goɗɗo, maa ko goɗɗo waɗata kopiyoɗa, hara min ɗum no welammi. Mais mi yiyay wano busi hino no toon tawata, déjà hay instrumental on sah, ko e junngo maa ɓe ƴettata. Feccere feere alaa, parce que yewtere nden fof ko gootum. Wowlayɓe pulal ɓen fof ko pulal woni e wowlude. Lanndoto mo tun fewndo ɗo programme ji ɗin, ko honno fewndori fewndo ɗo, e ko honɗum kadi wonɗen e habbitaade, e ɗo le temps que ɗo en gaynude taw fewndo ɗo consommude giggol wona doole. Ko honɗum fof woni kadi ko woni men arratande kadi fewndo ɗo, ɗo e 2020 on naatude, walla ko 2020 on men habboto ɗum ɗon kadi meɗen foti anndude ɗum ɗon, meɗen yiɗi anndude ɗum ɗon. Voilà, Giɗo Jama. A lanndike lan si tawi Bébé Aïcha fewndo ko kanko tun wonani hoore makko. Ka o kanko wonani hoore makko, ka mo wondi e maître makko haa jooni. Min e maître amen duwondiraali taw, meɗen wondi haa jooni. Min duwondiraali taw, ko lan ɓaawo maître an haa jooni. Voilà, au fait kadi a lanndike lan si tawaneede ma Allah ko honno fewndori e golle ɗen. Ah, meɗen wakkilaade nani. Meɗen wakkilaade. Wota men yawan, wota men yaw ko men woni waggol ko, meɗen wakkilaade fota ko wonaa seeɗa. Kono bientôt, si Allah jaɓi, yon piiji kesi. Kala faalaaɗo hi'ugol clip Bébé Aïcha on, yo prépare de, mi heɓata si Allah jaɓi ko. Pour bientôt, si Allah jaɓi, bientôt hiyon clip Bébé Aïcha on, inchallahu rabbi. Voilà, donc haray on nani ɗon kadi, haray ko, donc, on nani ko Bébé Aïcha wi'i en kon, haray toujours kanko himo wondi e maître makko. Ko heewa e génération men on bus fewndo ɗo, parce que min, particulièrement min déjà min, souvent min mi yiyay ɗin piiji ɗon. Mi ndaara mi tawata aññe goɗɗo on fuɗɗoday jooni, même pas un jour, deux jours, a fuɗɗoto déjà fontande hoore ma morceau gooto tun, yaha wi'a a gayni haaju, sikka a gayni haaju. Ko ɗum waɗi si ɗen nanude woɓɓe han seeɗa, accen ɓe nantude few, parce que ɓe gaynidata e maître maɓɓe déjà. Donc haray ɗum ɗon kadi, haray ɗen tori ɗum ɗon kadi wonɓe waɗde ɓen kamɓe kadi, yo ɓe change on programme ɗon, parce que wo ko janngata kon, si tawi a waynondiraali e karamoko ma haa o duwani ma déjà, ko ɗum woni hay ko jannu ma kon a heɓata barki e mum, sakko nafitora haa heɓa goɗɗum e mum, haa nafa hoore ma, sakko nafa goɗɗo. Haray ko ɗum ɗon toriɗen kadi wonɓe e janngude ɓen fof kadi fewndo ɗo. Haray kanko toujours kadi en weltanto mo kanko Bébé Aïssa. Haray non, lan anndi, avant de fin de l'émission, haray en lanndoto mo kanko ko honɗum o mari ko wolanay, surtout nos abonnés, e wonɓe mo e suivude ɓen fof ka Guido Jama Production ɗo. Il faut que o heɓa goɗɗum ko buganii ɓe ɗo yo waynitaade e famille on e fans club ɗon. Kadi wonɓe mo e ndaarde ka page ɓen Guido Jama Production, haray Bébé Aïssa, ko honɗum waynitorta? Voilà, Guido Jama, haray mi salminay neena jibinɓe lan danki mawɓe am ɓen e baabe am Bora. Ɗa anndi ɓiɗɗo heɓata wa neene quoi. Voilà, ko kamɓe accitimmi mi himi, mi salmina ɓe fota ko wona seeɗa. Mi weltano maître am fota ko wona seeɗa, ɓay mi dulla. Faami, mi salmina maître am fota ko wona seeɗa, maître Mamadou Leluma. Ko kanko walli mi hannde mi woni Bébé Aïcha. Voilà, mi weltanto ma ɗon an kadi fota ko wona seeɗa. Mi weltano fans club an on. Ɗa anndi mi heɓata wa ɓen kadi. Fans club Bébé Aïcha Kossy, mi weltanike ɓe, mi weltanike ɓe mille fois. E famɓe an ndaarooɓe lan sur Guido Jama Production, sur YouTube, fop mi weltanto ɓe fota ko wona seeɗa. Weltanike kala e mo kala, mi jitaali e gooto. Weltano karamoko Mamadou Miijo Jaabo fota ko wona seeɗa depuis Ouakam. Anndi aduna ko sabu, laakara ko sabu. Guido Jama haray, peace and love. Ko mi waawata wi'ugol, restez connectés. Kesun no arde, Bébé Aïcha e clip makko on, feeti haa maayi. Bye bye, à plus. Ok, haray on faami ɗon, haray on nani ko Bébé Aïssa wi'i kon, haray o salmini on fof mon, o senda kile jaaraama, haray ko kala giɗo ka waawiri wontirde woni ko o salmini. O wi'i on, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh." Haray ko ɗo kadi o yaɗi eten kadi. Haray, inchallah, prochaine émission sur Guido Jama Production avec votre PDG. Merci beaucoup. Bye.